Rangchak hani nai tongnai khapangni takhuk tai bukhuk song. Ang tini norokni host Nelson Debbarma. Norok jotono no khabai khubai lamsogo chini khorangni sanjani kok salai pandao. Mahaikino tini 25th November 2023, tini chini pandao narwai wngwi eba khe guest wngwi phai sokpaijak, belaino sinimung gwnang chini advocate Amit Debbarma, bo present spokesperson of IPFT, hwnkhe phaidi. Omo haikeno chwng tinini pandani topic no bo saiman laiano, abo wngkha Tipra Mothano BJP ni B team hwnjakmani tai Christian rokni ST facilities cancel khlaijaknani sanmung. Hwnkhe phaidi ang puilano tinini chini guest no lamsogwi nawano. Hwnkhe sir nono belaino khabai khubai lamsogo chini khorangni sanjani kok salai pandao. Belaino hambai. Sanjani kok salai pandao ano ringna harmani bagwi chini khorangni team ni, team rokno bo jotono no kha kaham yapharo, tei nai tongnai jotono sanjani kok salai pandano bokno bo kha kaham tei chibai yapharo. Aw, hwnkhe phaidi, omo haikeno chwng tini puilano nainai leno tabuk thwngkwrwngni hapharo tei Tipraland ni chobao Advocate Amit Debbarmani yapai tei mukumuni kaisa short video. O choba dophano mwthangnani, dophani hukumu mukumuno narwknani, chini bumungrokno sujak tongmarokno narwknani bagwino chwng 2009 ni simi borok mwnang NC Debbarma naitrite gonotantrik poddotite chwng choba khailai phaio. Chwng tabuk New Delhi ni railway station o, 18 tarikh o chini prai 200 katotwi delegates rok 23 tarikh ni program ba Delhi o Jantar Mantar o je program o manjaknai phaijak rok borok tini sokphai baikha. Bogirot bai Dolopoti duita BC ni chwng 30 poribar ni 75 voter chini party o chwng borokno party ni bana yapharwi chwng bono party o tini lamsogwi naharkha. Tini press briefing o tongo chini party ni General Secretary Organization Agur Debbarma, tongo party ni barja manjak Assistant General Secretary borok mwnang Bidhan Debbarma. Chini Delhi ni hoite je flight 15 o jaga bo chini NMNS ni General Secretary Sainal bo phainai, tei bini logi rok bo tei koyekjon tongnai. Hingke aboni khe chwng joto naising laijak. Hingke aboni bisingo tei kaisa kok hingke khwnao chini party bai NMNS ni program wngnai, aboni pore 24 tarikh o sudhumatro NMNS ni kaisa executive body ni meeting nai, o jaga o kwtal khe executive committee khajaknai NMNS ni. Obo wngna thang tongo state guest house o. Tipraland eba kwtal haste jodi snammani hingke chini Tiprasarokni mwthangjaknani lama kwrwi kha hinwi je andolon khai phaimani. Tini Kanchanpur hai jagao chwng Tipraland ni kok pirmani success simi wngya. Oroni MLA swnamwi tabuk cabinet minister wngjak. Belai no hambai, jotono saimano norok chwng 17 tarikh ni simi train kalai phailaimani. Chwng tabukno chini o jaga train sokphaikha New Delhi rail station o. Emni kunu kebeng mukto kwrwi, haiphano jotono saimano rail ni journey bahai, aboni bagwi jotono lenglaijak. Tipra Mothano jephru chwng borok bai courtesy meet hisabe malainai thangphuru phano borok Tipraland no kha bai khuk bai gosi manlaiya hai se. ADC area ba Sixth Schedule area khawi yaphai rijakmani. Jotono chongwi naharmani je o ADC je chuno yapharjakmani central government bai obo chini Tiprasarokno 19 dopha kungthai bara ni ostittono rokha khaimanani hinwi. Delhi Jantar Mantar o 23rd August chini ADC manma sal plus chwng IPFT rok Tipraland Statehood Demand Day hise palon khai phaio, obono rwksaino o dino chwng salsani sit-in demonstration khailaikha. Tipraland nangya hinwi sanairok borok bo tabuk separate state eba Tipraland no chini Tiprasani thangnani paithakni lama hinwi Tipraland sanlai tongo chwng nugo. IPFT ni je Tipraland ni demand, abono bwskang dino Tiprasani mwthangnani kaisa lama, ba Tiprasani langma wngwi bwchanai, bwchai tongo. Kintu o jaga kok hwnkhe Greater Tipraland chwng chongo chini je chini demand Tipraland ni wngkha haino, abo Tipraland bai same same no. Kintu haiphano o jaga o je bubagra je swkango sai tongmani, o Greater Tipraland khe ang bo tabuk confuse hai se. Chini kok bai kok hai tongo. Bising thok kolom hwnkhe misil ya phu. Wansa kok bai bo hinjago. Oti bhokti hwnkhe churer lokhon phu. 65 family ni 195 voter tini kwbangma bodol, chwng sai mano oro Tipra Motha bai CPM o duita bodol no yakarwi Tipraland ni choba o chwngno bwskang dino lam, chwngno choba o chubana hinwi chini party o tini phaikha. Tei jara tabuk phano chini Tipraland no bujiya kho, oborokno ang koinai, tei kuno upai kwrwi, tei kuno lama kwrwi, phaibai sidi Tipraland pal khe sanlai sinai. Specially chwng to NFNS bai kwrwngjak, National Federation for New State. O NFNS ni kotor kotor adongrok chini rok phai chwngno, chini sitting demonstration program o chwngno chubana bagwi phainai. Tipraland ni ideology no chwng naharwi phaikha hwnkhe nono kuno kichu ni lub bai party ni yakagwi twlangma glak. Hakhe naitongnai khapang takhuk tei bukhuk song, norok nugwi mankha na mangpili ni bisingtwi darak sidak chini advocate Amit Debbarma ni dophani samungo bini yapai tei mukumuni kaisa video. Borok haste tai haphang tai ha kotoro bo mohai kheno borokni dophani samungo kwbang kuk bongni mari chwng nugwi mankha. Bahai khe dophani samungo chini Tiprasa borokni bagwi omo hai kheno borok samung khaimani chwng mangpili nugwi mankha. Hwnkhe phaidi chwng tabuk chini tinini kok salai tai swnglai pandao chwng bwkhak twrwk twrwk thanglaiano. Hwnkhe tinini topic o hapnani swkang nini thani kaisa kainwi kok saimanani muchungo je puila bo bisini simi eba khe bo political party ni bisingtwi puila nwng thwngkwrwngni hapharo yapri semani. Belai no hambai, haino hai. Ang puila je party o ani political career chengmani, abo wngkha IPFT. Joto norok saimano, IPFT ni joto hwnle kotor je choba ba movement, abo 2017 ni July maso rail tei lahar kasulaiwi khaijakha. O khaijakmani jorao no ang jephuru visit khaikha, aphuru ang hoito Tipraland ni bagwi kunu saimaya, kintu just o thaio thangwi nukha. O nukmani pore no ang aphuru no mokol muktwi kwlaiwi ang decision manakha je, jehetu ani slai teibo chukya bororok dophano mwthangna hinwi laharo watino watwi hinya, satungno satung hinya khe oro kwlailai tonglaio. Hwnkhe ang lekha pora gwnang ba ang tikjak chukjak borok, tamgwi ang le uklok usrwi tongnai ba hinwi chongwino o lahar kasumani je borokni paimani pore, jodibo ang aphuru kwrwngjak kwrwi party bai, aboni pore no ang party o twrwk twrwk lam rio hai se. Hwnkhe tei kaisa swngmungo thanglainai. Kerong thwngkwrwngni samungo tongtwtwi tamoni politics ni hapharo hapnani bagwi uansukmung naharnani nangkha? Abo bo thaisikni o je question ni answer no abo kisa phaio. Ang 2017 o jephuru lahar kasulaimani nukha, kwbangma borokno chubalaikha je aphuru jotono chwng sai mano. Ang bo abtwi hai kheno chubana thangkha. Chubana thangmani pore oro je nukha ba chini Tiprasarok aswk je jwngjalo kwlaijak ba chini Tiprasarokni paithakni je choba hinwi je Tipraland sanlai tongmani, obono sak baithang mokol bai nugwi kha hai se. Hinkhe ang sak baithang aphuru no chinta ma khaikha ba chongnani baidho wngkha je kwbangma para amchaini bororok, jara hoito nok kaham phano kwrwina ba chukjaya bororok, borok jehetu dophani bagwi hinwi jodi oro kwlai tongphai mano hwnkhe, ang o jora phano prai 6-7 bosor wng thangkha, mane ani advocacy life o. Hinkhe ang aphuru chinta khainani baidho wngkha je, jodi borok mano hwnkhe, ang le tamo bagwi uklok usrwi tongnai ba? Hinkhe aboni bagwino chini je profession, chini professional life norok sai manna. Chini advocacy o bo kaisa subida tongo. Nwng court o samung khai tong twtwi phano, nwng tei kubuni samung khai tong mano. Specially politics rogo samung khaidani abo chwng kuno kebengmung oro phaiya hai se. Hinkhe tei kaisa hinkhe ani je case rok tongmani, oborok chwng ani junior rokno ba buino kwlangwi ba buino naidi hinwi phunugwi kwlangwi phano ang dophani bagwi samung khainani bagwi subida tongo. Abtwi wngwino ang kerongo tongtwtwi phano, jehetu bui joto se ongkhorlaijak, nangmani jora sokpaikha hinwi ang politics o ang join khaijak. Oh, hinkhe tei kaisa swngmung hinkhe politics khlaimani logi logi tabuk tamo naharmung tong eba nini imangrok tamo, abo tamo sana muchung? Na, politics khaimani ani politics o phaimani uddesho obono kaisa je sakni bagwi chongwi to phaiya ang. Hoito sakni bagwi chongwi phaikha hwnkhe ang teibo political, national political party rogo hoito join khai mankhamu. Tripura hai jaga rogo nwng regional political party khainani belai no kothin hai se. Mainly o jaga o regional political party ni hwnkhe mainly khe fund kwrwi. Hwnkhe obtwi poristhiti o nwng jephru party khainani ongkhoro, oro nini kwbangma kebengmung phaio, mainly fund kwrwini bagwino kwbangma borokno muchung phano chubai maya, ba kwbangma jaga thana muchung phano thang maya, kwbangma samung khaina muchung phano khai maya. Hwnkhe o jaga o ani naharmung obono bwskango politics ni madhyome dophani bagwi ba chini hukumu mukumu no narwkna bagwi je samung khaima mani obono ang khainani bagwino ani imang hai se. Hwnkhe omo hai kheno tei kaisa swngmung hwnkhe nok nukhungni bisingtwi politics ni lamao bo hai beremni kebengmung phaikha, abono kisa sawi khwnarwdi. Politics o kebengmung tabuk jora twi to kunu kebengmung to kwrwi. Kebengmung obono regional political party jehetu khaio, thaijingni o jaga bo o answer phaio hinmano. Karon regional political party rok o national political party hai hai se. O jaga o fund ni kunu sources kwrwi. Jotono nijini hoite khailen nango. Hoito buini thani kisa misa chubachu je manmani bai. O jaga o no mainly problem hwnkha khe je onek jaga o chubana muchung phano hoito chubai maya, yak bwkha tongo, hoito yak chukya. Hwnkhe mainly problem, kebengmung ang o jaga nukjago je fund ni crisis je regional political party o, o jaga mainly problem hai se. Omo hai kheno sir, bisingni kok hwnkha khe tabuk khoroksa kereng kwrwng wngmani loge loge no politics bo khai tongo, hwnkhe family rokni bisingtwi ba nok nukhungni bisingtwi kuno kebengmung, family ni yangtwi je kebengmung, politics khainai family ni yangtwi kebengmung phai, aborokno kisa sai kheno. Family to obviously jotoni abo ang obsuk to guarantee rin sai mano. Budi kebni family, bihik bwsa, janjani logi sungrok, politics khaiwi nokni ongkhorwi hopung sapung nogo phaiya tongthung. Abtwi kebni family muchung yana hai se, ani bo betikrom ya hai se. Hai phano jephuru ang borokno thangwi bujogwi je tabuk je nangwi tongmani, je kunu jaga thang nugwi kha, jokhon je chukya jaga rogo thangwi nugwi kha ba chini lama kwrwi thangwi nugwi kha, chini dophani bororokni nok kwrwi nugwi kha, lama hamya nugwi kha. Obono phai ang jokhon nogo brief khai phaio. Oborokni bagwino, bongni bagwi, bongni kahamni bagwi, bongno chubana bagwi. Hoito nukhungni je tongnai borokno to chubaino tongo, ba bongno to ang logi ton tongo hai se. Kintu bongni bo logi nango. Aboni hwnwi ang jokhon bujogo, hwnkhe borok obviously hoito bwkha bai muchungya phano, hoito kuno kebengmungo phaiya hai se. Tongmungno se dophani samungo yapri sewi tongma ba, hwnkhe ba amo hai rokno naisigwi phano do. Hwnkhe amo hai kheno tai kaisa swngmung hwnkhe, chwng nugwi mano nangmani jora simino Tiprasa tong kosong ba Tiprasa lukurokno use khlaikha hasteni politics. O kokno nwng bwswk poito khlai, nini phirokmung bahai wngnai? Na, abo nangmani jora simi wngkok khai hai se. Tabuk politics to saichung kwnwi bai wngya hai se. Nwng joto miliwi no politics hai se. Nwng chwng politics o jephuru ongkhoro ba chwng jara politics khainai rok, chwng social activist ba society ni bagwi samung khainai hisabe no chwngno sinijago hai se. Abtwi hai kheno jara chwng bai kwrwngwi tongnai, borok bo automatically o category ni kwlaio hai se. Hwnkhe politics o chwng kebono kebono hoito jor jobosti khe ringwi tubiya ba khairiya hai se. Hwnkha khe o jaga o kebono kebo use khaijago, khaio mano abo nang poito chaya hai se. Tamo khe onek jora o hoito ba chini je situation, hoito abo compel khaio, ba abtwi hai baidho wng thango, ba borok chongnani baidho wngo je hoito ba bono use da khaijak hai se. Karon nwng pal khe jokhon chwng vote riwi kebono MLA snamwi rohoro. Hwnkhe MLA snamwi rohormani pore MLA lukurok bagwi samung khaio hai se. Hwnkhe borokni expectation, borokni je asa, abo to paiya hai se. Hoito nwng jesuk manna muchungmani aswk khai rimaya. Nwng jesuk asa mani aswk asa puron khai rimaya. Hwnkhe o jaga no borok hoito chongwi nana je hoito bono use khaijago. Hwnkhe ang o kokno le poito chaya je tong kosong lukurokno use khaijago hwnwi. Tamni hinkhe o swngmung to chwng hasteni lukurokni swngmung hwnwi se chwng omo swngmani. Chwng nugwi mano tabuk chini hathai hachuk rogo chwng Tiprasa kami rogo no mostly chwng nugo twi kwrwi, twi kaham nangjaknai kwrwi ba kaham abo chamung nungmung rok maya, electricity support kwrwi. Omo rokno chwng nugwi no chwng tini hasteni lukurokni khorangno chwng oro ma swngmani. Obviously. Hinkhe abo chwng nugwi mano election phuru simi chini je candidates rok phano wngkha MLA hindi tabuk je present ministers wngwi tongnai rok bo election ni swkang hwnkhe to borok jotono nokthai nokthai thangwi jotono campaign khailio. Hinkhe omo Tiprasa rokni tong kosong lukurokni kaisa swngmung, tangwi tabuk achukthaio achukmani pore chini kami rogo tangwi electricity sokpaiya, chwng phairang sokpaiya, ba twi kaham nangjaknai twi sokpaiya, omo rok tabuk lukurokni swngmungno twi kaisa haino hai borok phirokmung sano ta. Na, actually, Tripura hai jaga hai se. Chini o jaga chwng oboni bagwino je o development ni je, mane, soman babe je development wngya. Aboni bagwino tuli chwng Tipraland hin sanlai ma phailai hai se. Karon general area bai ADC area, o jaga development ni kwbangma pharak tongo hai se. Hwnkhe jora kaisa bo nukjak hai se chini je jora kaisa hoito development khainani bagwi hoito para amchai rogo thangmaya. Aboni bagwi bo chwng hoito kisa uklogo kwlai kha hai se. Kintu hai phano tabuk o situation change wngkha hai se. Tabuk teibo development to wngwi tongo. Hoito bo borokni jesuk asamani, je borokni je nangmani, o development hoito ba, hoito aswk jora sogwi maya hai se. Tabuk onek jaga hoito je jaga current kwrwi, o jaga solar ni subida hoito khairijak hai se. Je jaga lama kwrwi hoito lama chengjakna nai tongkha hai se. Abo bwskang dino asa khaio turuk turuk o problem rok solve wngnai. Hwnkha khe borokni expectation ba borokni asa abo kwbangno tongnai hai se. Hwnkhe MLA jephuru snamwi rohorjago ba MLA ni upore bini expectation kwbangno tongo. Kintu MLA hisabe bini bo kisu limitation tongo. Karon bo MLA hinwi chongwi rohorjak hwnkhe bono sorbe sorbaiya ba bono joto kisu tubui khai mano abtwi ya hai se. Mane abo jodi bo ang MLA ya phano hoito ang jara MLA rok bai borok bai kwbangma jora tongnani sujuk manma bai nugo hai se je borok muchung phano onek jora khaimaya wng thango hai se. Hwnkhe omo hai kheno chwng bwskangni swngmung bwkhak thanglaino. Tipraland ni sanmung ni yagulo tamoni bagwi Greater Tipraland ni sanmung achainani nangkha? Kainwi ni bisingo pherlaimung tamo? Bahai khe phirokmung nini? Jotono saimano Tipraland to 2009 ni simi sanlai phailaikha. Actually, chini Tiprasarokni expectation belai no high hai se, mane Tipraland manna muchungmani ba Tipraland nangsukmani, obo chwng jotono bujilaikha hai se. Hwnkhe chwng 2009 ni simi jephuru sanlai phailaikha, 2018 o government o phaikha, borokni expectation tongmani, hoito ba government o phaiwi chwng IPFT rok hoito tesa, hoito oborokno chwng teksa gana khai manano, Tipraland manthani. Hoito ba borokni je asamung tongmani, o jagao chwng absuk jora hoito samung hoito chini khaitani kisa uklogo klai tongkha hai se. Hinkhe o jagao no borokni je expectation, Tipraland to nango, obo to chwng jotono sai mankha. Jara nangya hinwi tongnai rokbo o jorao nango hinwi ongkhor laikha. Hinkhe borok Tipraland jehetu paithakni lama, Tipraland sanwi no politics ma khainai hinkha khe Tipraland jodi Tipraland ni bumung ni karwi jodi tei jodi bumung kaham rinani hinkha khe, khe to borokno jodi nwng tiksa khwnatotok khe khwna rinani hinkha khe, hinkhe to obviously tiksa kotor khe no nwng ma phunuknai hai se. O jaga aboni bagwi no hoito ba jodi bo je jara bumung rinai rok borokno sai mannai hai se. Aboni bagwi no hoito Greater Tipraland bumung riwi hoito borok sanlai kana. Tamkhe Tipraland bai Greater Tipraland to pherlaimung kwrwi hinwi ang nukjago hai se. Hwnkhe haino hai omono tei kisa related khe swngmung tei kaisa. 2023 Bidhan Sabha no Tiprasarokni bagwi last fight. Phiya ba 2023 Bidhan Sabha chongmari no tamoni bagwi Tiprasarokni last fight hinwi sajakmani? Omono tei phirokmung bahai wngnai nini? Actually, oboni to answer ani thani kwrwi hai se, jara last fight hinai bodolo bo ang kwrwi ba. Hoito norok jehetu swngkha abono, ani mote ang jawab rinai hai se. Actually, chwngbo jora jora bubagra bai malaio hai se. Party khaimani subade ba party ni bade phano. Bubagra ni thani bono ang ba chwng jora jora khwnao. Bo politics o hap phano, politics o bo bisi din kuduk politics o tongya ba politics khaiglak. O message no chwng agin simi no khwnai phaio. Hwnkhe aboni bagwi no bo jehetu kuduk rajniti khaiglak. Aboni bagwi no hoitoba 2023, karon gonotontro o election ni madhyome chini nini phan phunukmani kaisa mane scope hai se. Hwnkhe aboni bagwi no hoitoba o jorao borok obo chonglai khna je 2018 jehetu election kaisa, sorry, 2023 o jehetu election tongma ba, o election o no hoito borok obono hoito bubagrani last election, mane election khainani. Oboni bagwi no hoito borok abono last fight hinwi borok hinlai kana hinwi ang chongo hai se. Hwnkhe phaidi chwng teibo thanai talsa ba thanglai laijak jora rogo chwng chini haste gwnangwi chwng choba khailaimani ongkhorlaimani nugo. Aboni twi kaisa swngmung, chini amani kok Kokborokno swinani tei swrwngnani bagwi Roman script ni sanmungno twiwi IPFT eba nini sak baithangni phirokmung tamo? Actually, Roman script to abo chwng tabuk simi khwnai phaimaya. Ang cherai phuru jephuru kha sika, jephuru simi kisa misa boi potro ba potro potrika porinani sujug mankha. Aphuru simi no abo Roman script sanlai chini Tiprasa rok choba khai phaimani rok nukha hai se. Hwnkhe Roman script abono hoito chini Tiprasani je switani ba satani je pronunciation khaitani hoito subida hai se. Hwnkhe angbo ani personally hwnkha khe angbo Roman script no chajago hai se. Hwnkhe ang party o jephuru phai nuk phaikha, ang party o jephuru o IPFT bai gwdal kha. Gwdal phuru IPFT ni je main core demand separate state Tipraland tongphano oboni logi logi tei kwbangma je chikon mikon je demand tongmani, aboni moddhe Roman script bai, Roman script no je sanmung, abo bo tongo hai se. Kwbangma chwng oboni bagwi movement bo ma khailaikha, onek somoi onek placard rok ma swilaikha, ma sanlaikha, onek ma chiriklaikha hai se. Hinkhe Party IPFT ni obviously core demand Tipraland hin tong phano. Roman script bini poilani simi no bini chobani kaisa, chobani je tang bwtango tongo hai se. Hingke abtwi hai kheno chwng thanai government ni wngkha bo nukha hai se. Roman script even cabinet jora sogwi khe ang jesuk khnamani mote. Jodi bo exact anthani toitho kwrwi. O cabinet o thangwi hoito ba o jaga kebengnai kwbangma tongma bai. Hoito ba bo pass wngma liya. Erpore phano hoito bahai jora obono prothom phaikha na. Je cabinet jora kuno Roman script ni, abo Roman script jehetu state ni issue. Abo cabinet jora sogwi mani, obono hoito poila wngna, jodi ba anthani ang ani je simani mote hai se. Hingke o jaga IPFT ni duijon montri, cabinet minister, borok mwnai NC Debbarma thwi thangjak hai se. Chini o jorao party ni general secretary Mebar Kumar sir, bo tribal welfare minister, bokni chai tongmung bai no abo cabinet jora sogwi khe hai se. Jodi bo unfortunately abo cabinet o pass khai manliya ba pass wngliya hai se. Hingke IPFT ni prothom ni simi no ba tabuk jora, tabuk bo je manya sak, sudu tabuk jora ya, je manya sak, Roman script sanmung abo tongnai, ba aboni bagwi choba jora jora jephru khaijago, aphuru buini logi logi IPFT ongkhornai hai se. Hingkai bwskangni jora rogo IPFT bwkhak tei o Roman script no twi no kuno mung haswk choba rokni bagwi preparation najak rok tong. Tamni hingke chwng to sawi mano, IPFT ni main motto hingka hingke to chwng struggle for existence. Hingke Kokborok Roman script omo to kaisa language ni matter. Hingke to chini existence ni bagwi no omo bo kaisa threat o kwlai tongo. Hingke omo to kaisa serious issue Tiprasa rokni je kok amani kok sataino. Hingke bwskangni jora rogo bomo hai saktharmung rok naharjakno? Norok jotono sai mano, IPFT BJP tabuk second term government o tongo. Chwng thangnai assembly je session wngmani, ba assembly session to chini tabuk jara birodhi dol tongnai rok borok kwbangma kok twi salaikha o jaga. Aboni pore bo chwng party IPFT ni bwkhak twi bo Government of Tripura ni tabukni je CM, bono chwng thangwi malaikha, bono je memorandum yapharkha, memorandum yapharwi je Roman script tamo bagwi nang, ba Roman script bagwi tabuk jora tam tamo yapri najak phaikha. Oborok, obono twi related je kagoj rok, obo chwng rikha hai se. Hinkhe o jora obviously Honorable CM chwngno obono assure khaikha, obo nainai. Hinkhe saimano norok bo khna kana hai se je hoito tabuk jara government o tongnai bongni moddhe bo Roman script no kwbangma chajaya tongo, kebengnai tongo. Hinkhe o kebengnai tongnai rokni bagwi no Roman script tabuk bo mane positive chwng response manwi tongo, obo ekdom fruitful wngwi ongkhorwi phaikha, abtwi chwng nuhukya wng tongo hai se. Sir, haino hai jora maro no, o kokno twi no kebengnai hwn to chwng khnakha, haiphano kebengnai hwnai rok sabo kisa highlight khai de saimano. Ar state government tamni bagwi o demand no gosiya wngwi tongo? Na, kebengnai obo ang ekdom bumung saya phano obo norok jotono jara tabuk social media bo gurung tongnai, potro potrika nai tongo, borok jotono sai mano hai se. Abono ang kebno bumung kai sana nangya, abo bumung kai sana bo thanglak ang. Obviously, IPFT Roman script santani tongo, Roman script santani sanwi thangnai. Abo kubui kok hai se. Hai phano bwskang dino, tabuk jehetu chini phan kom ba, chini khorang bo obviously tabuk agini hai tiksa murui murui nong sinai. Hai phano tabuk phano jodi sujuk mankha hwnkhe, chwng Roman script ni je issue no twi chwng andolon khainani ba kok sanani ba movement khainani ba Honorable CM ni oro thangwi memorandum rinani ba bai molai kok sanani abo chwng ready tongo ba abo salai bo phaikha. Hwnkhe jekuno issue, jekuno demand, jokhon kebengnai bodol ni phaising kwbang kuk wng thango hai se. Democracy o obviously norok sai mano hai se. Kwbang kebengnai borok jodi kebengnai ni phaising jodi kwbang, kwbang kuk songkha wng thangkha hwnkhe, hwnkhe abo mane fruitful, mane answer phainani abo belai no kutuk hai se. Oh, hwnkhe phaidi, chwng teibo bwskangni bwkhak swngmungo thanglaiyano. IPFT Tipraland sanmani yakarwi rwkha hwnwi kisaswk thwngkwrwng bodolni bwkhaktwi tisajakha koksilchamung. Bahai khe phirokmung rwnai o koksilchamungno twiwi? Abo o je koksilchamung, abo to obviously kanani kok no hai se. Karon abo politics o nwng kaisa party tei kaisa party no kaham sanai, ba kaisa party tei kaisa party ni success no gosina hanai, obo chwng kunu somoi bo expect khaiya hai se. IPFT jodi Tipraland sanmani yakai no rikha hwnkhe, khe tabuk para para amchaio thangwi ba IPFT ni tabukni je chini party ni je organization je structure ni mote tabukbo 30 ta chini division committee tongo, bibagiyo committee. Joto jagano borok tongo. Hoitoba jora kaisa jesuk phan gwnang wng tongmani, aswk hoito phan kwrwi wng tongmano hoito. Kintu joto jagano borok tongo hai se. Hinkhe abo jodi IPFT jodi Tipraland sanmani yakai no rikha, hinkhe obviously o bororok bo nugwi tongo hai se, borok bo khwnai tongo. Party ni logi samung khai tongo. Borok hoito yakai no thangkha mung hai se. Hinkhe chwng tabuk jora jora je onek jaga program khaikha hinkhe kwbangma bodol yak tei kunu bodol yakarwi chini bodol phai tongma bo nugo hai se, ba chwng yachak ma tongo hai se. Hinkhe o jaga nwng bahai khe chwng obono puito chanai ba je IPFT Tipraland sanliya ba yakai rikha hinwi bui kok siljakhe no chwng obono kubui hin. Oboni bade bo naidi, chwng proti bosor no chini obo Delhi o thangwi Jantar Mantar o chwng program khaio. Delhi no chwng khorang khwnai rwna bagwi. Hingkha khe taklai bo thangkha hai se. Chwng proti bosor no thangwi tongo. Chini joto program wngo. Chini joto program wngo. Kuno jaga jodi Tipraland ni kok sajakya, abtwi program kwswk kwrwi hai se. Hinkhe obono hai se je nwng political ni hapharo kuno bodol, kaisa bodol ni je success ba bo bini je hamya sanai no, obono nwng gosi mananai hai se. Hinkhe chwng obono bui tamo sai tong, sai tong, obono chwng lokho khaiya hai se. Chwng chini samung chwng khai tongo. Chwng sanwi tongo hai se, bwskang dino sanwi bo thangnai je Tipraland manya sak. Abo chwng je kuno program o, chini je party ni program wngthung, ba Tipraland ni bagwi je hoito chwng agini hai tabuk hoito movement aswk khai maya wng thangkha hai se. Ba hoito jora obtwi phaiya kho, hoito jora phainai je chwng hoito kotor movement ongkhornani hai se. Hai hwnkhe tai kaisa swngmung, sal kisa swkango Tipra Mothano BJP ni B team hwnwi bo tihajakmani koksilchamung. O koksilchamungno twi tamo sanai ni? Actually, o jagao ani to kuno comments kwrwi hai se. Karon je koksiljaknai bono sai mano, bahai khe ba bo tamo nugwi BJP no, BJP ni B team hisabe Tipra Mothano nukha. Ang party IPFT khai tongo ba party ni joto samung khai tongo. Ang to abtwi hai kunu nukya hai se je tabuk jora Tipra Motha BJP ni B team wngwi samung khai tongkha. Hoito bising rogo kuno da salaimung tong, bising rogo kuno da understanding tong, obo to ang sai manya. Hinphano ani mokolo tabuk jora ekdom BJP ni B team hisabe declare khainani ba BJP ni B team hisabe chwng oro salai abono kok eklai tongnani. Abtwi poristiti le ang tabuk jora nukya kho hai se. Hingke abo jara koksiljanai borokno sai mano hai se, hoito bongthani toitho proman tongnai. Hoito jara koksiljanai borokno kok simi silchaya toitho proman ri phunuk rithung. Je hingke chwngbo jara lukurok, chwngbo poriskar wngo hai se. Hingke chwngbo sana sujuk mannai. Oh, hingke tai kaisa swngmung hwnkha hingke, salnwi saltham swkango chwng nugwi mankha, Tiprasarokno swkagwi teibo oroi poroi khlainani bagwi Janjati Suraksha Manchani bwkhaktwi Christian rokni ST facilities cancel khlaijaknani sanmung tihajakmani patimungno twiwi nini phirokmung bahai wngnai? Actually, ang press meet to ulo naijak khai se. Tamkhe ang photo nukha swkang. Photo nukmani pore ang kha tongthok khai se. Prothom. O jagao chini kungthai baran logi logi, kungthai kolok rokno achukjak nukha hai se bongni press meet rogo. Ang Tiprasa dophani bagwi samung khai tongnai hisabe obono nugwi ang khao teibo phan mano hai ma tongkha. Karon Tabuk jora Tiprasano mwthangna bagwi ba Tiprasani suroksani bagwi Tiprasarokno fight khai phaio hai se. Choba khai phaikha, ba kwbangma bodol khalaikha. Jonojati Suroksha Moncho hinwi prothom bar Tiprasani suroksani bagwi, tribal ni suroksani bagwi o jaga kungthai kolokno achukjak nukha hai se. Hwnkha khe, aw, kaham kok no hai se. Jonojati Suroksha Moncho hinwi khajak, bumung jesa phano wng mano. Kintu o jaga kungthai kolok rokni gwdalmung phaimani nugwi ang prothom kha khom khom wngjakmani hai se. Kintu ulo jokhon press meet rok naikha, ba ulo jokhon abo khe tabuk to abo burning kaisa issue hai se. Abo khub hot topic hai se. Kintu ulo nukha hai se o jaga bisingo borok tam salaina naikha ba tamgwi oro press meet khailaikha. Kintu o jaga ang obono ani kok phirokmung ba ani kok samung o jaga bono tongnai. Ang jesuk saimamani, Tripura o je minority, je minority community jara khobjaknai rok, chwng to saimano, Muslim, Christian, Buddhist, Parsi, Sikh, Jain. Aboni bisingo Buddhist chini 2007 ni kaisa notification, government notification o chwng clearly nukjak tongo hai se abo je excluding ST hai se. Christian obo sabo minority khobjaknai, hinkhe excluding ST. Buddhist jemon, chini o jaga khe Buddhist ni moddhe romdi nwng Chakma ba Mog. Borok kintu ST facility chini 20 dopha je wngkha, ST je community, o jaga borok khobjago. O jaga nukjakha je borok bo Buddhist mane Chakma borok bo, borok boro kono minority no khobjago. Kintu ST, excluding ST hai se. Jodi bo ST wng tongkha khe, bo o minority khobjakya hai se. Hinkhe o jaga Christian Tiprasa rok jara convert wng thangwi phano, borok kintu minority Christian o khobjakya hai se. Hinkhe tei kaisa hinkhe ang aboni pore je onek sources ni mote ang sai mankha hai se. Tripura o kunu somoi phano tabuk jora jara Christian Tiprasa rok, jara Christian wngnai rok ba Buddhist jara minority ba ST facility nai tongnai, borok dual je facility man tongo. Atwi hai ani le saimanmung kwrwi hai se. Karon jara minority Muslim, borok Muslim ni manwi tongo hai se. Nini Buddhist wng phano, jara non ST rok, sorry, jara ST, excluding ST, ST bade borok simi se o facility mano hai se. Hinkhe hoitoba Tripura ni baire all over India o hoito bini picture alada wng phano manna. Kintu Tripura o jara ST rok borok minority ni facility manya hai se. Hinkhe o jaga o je borokni je press meet o je ang ulo clear khe naimani, borokni samung tamo ba, jate dual subida ta nathung. Hoito borok minority ni subida nathung, noitoba ST ni subida nathung. Ba kaisano jehetu borok ST ni Christian wng thangkha, ba borok Christian o convert wng thangkhe minority ni subida nathung. Bana kaisa nathung. Jehetu o jaga kainwi namung se kwrwi wngkha khe, bongni je o jaga allegation, mane borok je o jaga je kok silchamung, ba ST certificate cancel khainani ba omuk khainani, aboni ani ang khe baseless hai wngjago. Tei kaisa ang khe nwng Jonojati Suraksha Moncho obviously khaika kaham kok no hai se ang prothomo saka hai se. Kwbangma issue tongo hai se Tiprasa rokno mwthangnani. IPFT bo, sorry, Tiprasa ni suraksha ni bagwi. IPFT bo o bodol khamani uklogo o Tiprasa no Jonojati Suraksha no hai se bini main kok hai se. 1967 o jephru TUJS achaikha, aphuru bo o Jonojati Suraksha no hai se. Tabuk jora joto bodol ba political party phani hindi ba joto kisu phaikha hai se. Obo jotono Tiprasani Jonojati Surakshani bagwino khajagwi phaio. Hinkhe obo betikrom ya hai se o bodol bo. Kintu borokni je tabuk agi jora jara sanwi phainai rok ba je bodol khajak phaikha, oborok borok khe betikrom hai se. Ani mote o jaga o baseless hai se bo kaisa. O jaga chini je 19 dopha je chwng kwthalai tongmani, abono oroi poroi khaina bagwi, hoitoba ang thaisingo saphuru bo saka hai se o jagao je ang jesuk nugwi tongthokmani, hoitoba o tongthokmani karon rokno hoito o jaga bono alada bhabe bono divert khe hoito samung khairi tongkha na hinwi ang chongo hai se. Gap twi wngnani kok ya hai se. Tiprasa rok kunu somoi phano o jagao kaisa bai kaisa choba nanglaikha ba kaisa bai kaisa against o thanglaikha. Kisa misa area basis o kisa misa wnglaio. Kintu kotor khe kunu wngkha. Atwi hai bwskang din wngna kok ya hai se. Bongni oborokno ang request tongnai, ani koimung tongnai hai se. Norok obono tiksa reconsider khaithung, nong obo review khaithung, review khaina wngthung. Tripura o jehetu chini je jara Tiprasa rok ba ST borok Christian o convert wng thang phano, jehetu minority ni facility no naya. Hinkhe o jaga o borokni je koksil chamung ba borokni je o 25 tarikh to bwskango je program hinwi khna khaino mano hai se jani jani odhikar tongo, nwng ongkhordi khaidi. Kintu ang koinai borokno Tiprasani suroksani bagwi ba jonojati suroksani bagwi kwbangma issue tongo hai se. Onek jaga lama kwrwi, onek jaga, onek school o chini Tiprasa kwbangma twi ma nungya hai se, ba twi hamya ma nungwi kwbangma ruk hamya chaya wngo, ba kwbangma onek jaga lama kwrwi, onek jaga current kwrwi wng tongo. Khe abtwirokno nwng jehetu moncho mane to kaisa group hai se, ba onek onek group ni kaisa, tei kaisa, kaisa motha. Hinkhe abtwi hai motha khajak kha jehetu ba Tiprasa ni tei kunu jwngjal rokno naithung borok. Hinkhe o particularly o issue rogo tongyawi. Hinkhe abtwi hai kheno nini tabuk maising phai kha hai se. Kwbangma chini Tiprasa rok, kwbangma amchai rok, kwbangma hoito ri kutung kwrwi borokno, borokno abtwi rokno nai rithung hai se. Ba chini jonojati suroksani bagwi je problem rok tabuk wng tongo. Abtwi rokno borok highlight, mane point out khai government thani tlangthung. Hinkhe ang mostly koimung tongnai borokno. Chwng jonojati suroksa bolte chwng struggle for existence chwng khai phaimani. Tipraland je sanlai. Obo se chwng joto ni kotor hisabe chwng chini tabukni threat hisabe chwng chongo hai se. Chini je existence kwmana nai tongmani. Hinkhe o jonojati suroksa hinwi je bumung pharjak phaikha, aborok bongni je bwskang dinni rally rogo Tipraland ni kokrok sajak thung. Ba chini alka haste sanmung rokno borok support khai thung. Obo se ani koimung tongnai hai se. Omono tini sir, nini thani kaisa swngna muchungmani. Chwng to India kaisa diverse country. Chwng Indian Constitution ni preamble bo chwng nugwi mano je India is a secular and diverse country omtwi rok khe ta. Hinkhe Indian Constitution o tao sir nwng to kerong kwrwng khoroksa advocate ba. Indian Constitution o ba kunu kerongo omo hai khe swijak da tong je chini ST rokni, je Christian ST rokni mohai mohai twi minorities omtwi rokni facilities rok nao hwnkha hwnkhe hai hwnkhe tabuk ST ni facility cancel khaijaknai hinma rok. Omorok tei kunu kerongo swijak da tong. Ar tongmungno swijak se kwrwi hwnkhe borokni o sanmung omo ki justified de na? Na, borokni justified hwnkhe to borokno, borok bongni press meet o borok rok clear khai kha hai se je borok o jaga kwtal sanlaikha abtwi hai se. Borok kwbangma state no program khai phaikha. Kwbangma state no borok even hoito bongni MP tempi rok bo tongna. Jodi justified wng tongo hwnkhe, jodi kerongo tongo ba constitution o tongo hwnkhe, hwnkhe borok alka lama naimano hai se. Karon kerongo tongwi manya wng tongkha. Ba kerongni raidani against wng tongkha hwnkhe nwng court o thangmano. Hwnkhe o jaga o je chwng ST je chwng jara kungthai bara rok ba ST je facility man tongmani. Abo to chwng muchungwi man tongo abtwi ya hai se, ba chwng nana muchungwi man tongo abtwi ya hai se. Chini je constitution, songbidhano swijak tongma bagwi se chwng man tongo hai se. Hwnkhe obviously abo kwrwi wngwi no tole borok abtwi choba rok khaina nang tongo hai se. Tong hwnkhe to abo, obviously borok o jaga hoito sak parliament abono approve khaiya wng tongkha. Ba kuno bill tubuya wng tongkha, hwnkhe borok case on thangma khamu. Hwnkhe obviously abo kwrwi hai se. Aboni bagwino o jaga o borok abtwi hai khe kok tisalaina nango hai se. Jodi kerongo tongo hwnkhe obviously o jaga obtwi hai borok press meet rok khailaina nangya hai se. Abo direct se press meet khaino borok court o thangkhamu. Hingke hai kheno sir, paithago hasteni lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai? Kok kwcharmung to obono tongnai hai se, ang oro IPFT ni representative wngwi phaio hai se. Ang dophani bagwi samung khaina ongkhorkha. Hingke ang simi no khaikha abtwi ya hai se. Kwbangma chini laithangjak jora rogo chini borok mwnang thwithangjak Samacharan Tripura song, Nogendra Jamatia song, borok hai kwbangma nami dami borok rok chini dophani bagwi samung khailai thanglaikha hai se. Abtwi khe no sijak nukjak borok rok teibo dophani bagwi samung khaina ongkhor tong. Chwng jora jora nugo hai se chwng sijak nukjak rok borok thani je blaming khailaimani hai se. Jara power o thangnai rokno ba wngkorokno. Kintu nwng jara sijak nukjak khe tongnai rok, borok khe osongkhoya hai se. Abo se. Chwng swkangni jora bo nukha hai se. Kwbangma hoito onek jorao chini MLA rokno hoito borok chukya, akoya rok hwnwi chwng kok kasalaima rok nugo hai se. Kintu nwng jara, nwng je chuknai borok, nwng jodi chuknai borok ongkhorjak hwnkha khe, dophani bagwi samung khaina ongkhorwi tong hwnkha khe, o jora nwngno MLA wngkha mung hai se. Karon chukjak borok ongkhorwi tong khe to chukjaya borok, borok oro hap mankha mung ba. Hingke jara chukjak borok rok ongkhor tong, dophani bagwi samung khaina ongkhor tong, karon tabuk chini Tiprasani thinang aswk critical condition o tongo hai se. Chwng jotono phan baksa khe, yapri baksa khe ongkhorlainani jora sokpai kha hai se. Joto thani kwcharmung obono tongnai. Te obo chwng success bo nukha hai se. Je jora kaisa onekhe Tipraland chajakya ba separate state wngya hinwi tongnai rokno jora jora mane chwng tabuk nugo hoito Tipraland sanwi choba khailai tongma rok nugo. Obviously abo hoito abo IPFT ni kaisa success no hinmano. Je IPFT kok pir thani 2009 ni simi chini sikla rok je kok pirmani, abono tabuk hoito fruitful wng tongkhana. Tabuk Tipraland saimaya ba Tipraland bujiya ba Tipraland sanya, hoito bumung alada wngmano, kintu bumung to Greater Tipraland phano wngthung ba Tipraland abo same no hai se. Kwbangma borok chwng jodi wngko nukha hwnkhe, tamthani wngko nailaikha hwnkhe, ST jodi 20 ta seat no jodi chwng nailaikha hwnkhe, IPFT ni khoroksa Tipraland sannai tongo. Plus 13 jon MLA phaikha, mane 14 hai se. Hwnkhe 20 o 14. Er mane tamba, nini 50% ni upor lai thangkha hai se, prai 70% rok sokpai kha hai se. Hwnkhe obviously je phaisingo je issue no 70% borok rok support khaio. Ka o jaga jotoni sohmot tongo hinwi chongo hai se. Hwnkhe oboni bagwi ang tabuk phano jara Tipraland ni choba no chajakya rok, ba Tipraland ni choba o ongkhorya rok, ba borokno ang koimung obono tongnai. Tabuk le jora sokpai kha hai se, tei kuno paithak lama kwrwi hai se. Obo se kaham. Ba obono, oboni bade chini Tiprasa komorna nai tongmani no chwng narwknani hwnkha khe tei kunu lama tongo. Hinwi jodi tong tongkha hwnkhe phunuk pai tong hai se, kintu chwng nukha hai se, abtwi hai tei kuno lama kwrwi kha hinwi chwng chongo hai se. Aboni bagwi ani koimung obono tongnai joto jara tabuk phano Tipraland no puitu chaya ba Tipraland no koya rok jotono kha baksa, yapri baksa khe, Tipraland hoito chini bodolo phai samung khaiya phano nwng je jaga chajakmani o jaga bodolo habwi samung khai tong. Hwnkhe koimung obono tongnai pal baksa khe Tipraland sannani jora sokpai kha hai se. Aw, hwnkhe sir no belai no hambai ma rwo, tamni khe chwng tini ni panda belai no nangmani kok rok twibo salaikha, hwnkhe omo hai kheno chwng bwskang jora bo chwng chini hasteni lukurokno chini sir bo koimung kaham narakha, chini hasteni lukurok jotono Tiprasa bosong borok pal baksa yapri thansa khe sewi chwng dophani samung ongkhorlainai hwnwi. Hwnkhe haino hai sir nono belai no khabai khubai chini paiphlaiya hambai ma yaphuru, chini khorangni sanjani kok salai panda o nwng chwng bai jora phai manmani bagwi tai Tiprasa hasteni lukurok bai bo dara kisa nuklai chwng koklam salai manmani bagwi haino hai nono hambai ma yaphuru. Hambai nono. Hwnkhe phaidi chwng to panda paithak thangwi tongo, omo hai kheno chini next talk show 26 November 2023, kokti salni 7:30 PM o sanjani kok salai panda o narwai wngwi manjaknai GMP ni haste tangphang eba khe ADC ni kwcham CEM Radhacharan Debbarma. Omo hai kheno chwng khwnani ba kokti salni sanjani panda o chwng chini live phoning bo wngnai, Hwnkhe tai chini pandao je social media o chwng bai kwrwngwi tongnai, chwng bai nai tongnai, borok bai bo haino chwng social media ni bisingtwi bo haino chwng phone bai khe phoning khlai le contact khai chwng omo hai kheno kok lam salai mannai, chwngno kok swng horwi mannai, live phoning twi tai social media twi omo hai kheno jotono nainani ta pok bai di khwnani pandano bagwi. Omo hai kheno tinini bagwi aswk wng sitwng, haino hai sir no tei waisa hambai maya, hambai yapharwi chwng panda palai sino. Hwnkhe tinini bagwi aswk wng sitwng, jotono no khulumbai kha.